Bay damang ma godang pano muromoni. Maulate mawade nami dihamu hula-hula nami ala naksado hamu raja nami tupoguni alamanon atok pertikiano kupasat kami ma tuhamu hula-hula nami maulate ma gabe ma mulate ma dihamu raja ni pamurun nami disela nang ditumutumu hamu hami raja ni hula-hula muna nang saha ditongani pogun alaman